Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Lix wankil li chaab'il esilal jo'kan naxjolomi li qatzolb'al chiru li kutan a'in ut yooko chi wulak sa'eb' li versículos 28 ut 29 re li xb'een capítulo li hu Colosenses li xyi tz'aqal li ch'olob'ank li naxb'aanu li apóstol Pablo a'an junelik li Qaawa' Jesús chiru li krus. K'aru aj e? chan li apóstol Pablo. Qab'ihaq li naxye qe Efesios capítulo 5 versículo 27. Re naq li Iglees taaxaqab'aaq chiru chi k'ajo' xloq'al, chi maak'a'aq xtz'ajnil, chi moko xyocholal, malaj k'a'aq chik re ru, saantaq b'an ut chi maak'a'aq xq'usb'al. Jo'kan b'i', naq li rajom tz'aqal li apóstol Pablo rik'in li chaab'il esilal a'in, a'an naq chixjunil li winq taawulaq chi xtawb'al ru naq aajel ru naq tixsaqob'resi li xyu'am sa' xk'ab'a' li xpaab'aal rik'in li Qaawa' Jesús ut tixtaw li tiikilal re naq taaruuq chi kole'k. Ut chanru naxb'aanu a'in? Rik'in li xq'usb'al, rik'in li xk'utb'al, rik'in li xyeeb'al li esil a'in reheb' li juntesal xb'aan naq wi ink'a' tixk'ut, chanru naq te'xnaw li juntesal? Ab'anan, kixyeheb' ajwi' re k'aru te'xk'ul wi a'aneb' te'xkanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios ut te'xjal li xb'e a' yaal b'ar. Wankeb' eb' laj k'utunel aj b'alaq' ut li apóstol Pablo naxxuwaheb' tz'aqal chaq naq eb' li iglees te'xjal li xpaab'aaleb', jo'kan naq naxyal xq'e xq'usb'aleb' ut xk'utb'aleb' rik'in li yaal. Aajel ru naq laa'o took'iiq sa' li paab'aal. Ut chanru taqab'aanu a'in? Sa' xk'ulub'ankil chixjunil chirix li chaab'il esilal, chirix li k'aru naxk'ut chiqu li Santil Hu, ut li xkab', a'an xnawb'al li k'aru taqak'ul wi taqakanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios. Li qatzolb'al naxjuntaq'eeta a'in li xyu'am laj paab'anel rik'in junaq li ch'ina k'uula'al. Junaq li jun suumal li xwank junaq li xch'ina k'uula'al tento taaril, tento tixk'iresi, tento tixtenq'a rajlal kutan. Timil timil yoo chixk'utb'al chiru chixjunil li k'aru aajelaq cho'q re. Ut cho'q reheb' li na'b'ej yuwa'b'ej aajel ru li xb'eenileb' li raatin, li xb'eenileb' li xyok eb' li kok' k'uula'al, maare li xb'eenil junaq li aatin li xru chi xyaab'asinkil. Chixjunil a'in, ma ink'a' tab'i' raj taaxuwaq taak'oxlaq junaq li yuwa'b'ej naq tixk'e reetal naq xnume' naab'al chihab' ut ink'a' xru chi b'eek malaj chi aatinak junaq li ralal xk'ajol? Jo'kan naq laj paab'anel tento ajwi' naq taak'iiq juntaq'eet rik'in a'in li qayu'am sa' musiq'ej yooq chi k'iik timil timil rajlal kutan. Ut jo'kan naq li apóstol Pablo sa' roksinkil li aatin a'in chi tz'aqal re ru malaj chixjunil naraj naxye naq tento naq toj tixtaw li tiikilal. Laj paab'anel li yoo chi k'iik rajlal kutan nawulak jun li hoonal naq naxtaw ru chixjunil li xchamal tz'aqal li naraj xyeeb'al ut xk'utb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, ut naq maak'a' ajwi' junaq li xnub'ajlil xb'aan naq naxtaw li k'a'uxej ut li ch'oolej. Ut li apóstol Pablo xqab'i ajwi' yoo roksinkileb' li aatin li q'usuk malaj li k'ehok na'leb'. Xb'aan naq chixjunileb' a'in aajeleb' ru sa' li xyu'am laj paab'anel. Li hu Proverbios 14:12 naxye qe, Wan naq li winq naril naq li xb'e tiik, ab'anan li b'e a'in nak'amok re sa' li kamk. Li qaq'usb'al nachal chaq rik'in li raatin li Qaawa' Dios, li qatenq'ankil naqataw ajwi' rik'in li Santil Musiq'ej. Maare li k'utuk li neke'xwotz eb' laj b'alaq' wan b'ab'ay li yaal chi sa' chixjunil li k'a'ru neke'xye, ab'anan sa' xraqik moko chixjunil ta yaal. Li Qaawa' Jesus kixkanab' ajwi' jun li qab'oqb'al re xnawb'al ut xtawb'al ru b'ar wan li yaal ut b'ar wan ink'a', ut kixjalam-uuchi rik'in wiib' reheb' li xul, naxye chi kama'in qe sa' li hu Mateo 10:16, Chiwanq b'i' eena'leb' jo' kaqex li k'anti' ut tuulanaqex jo' kaqex eb' li mukuy. Chixtawb'al ru chixjunil, chixtz'ilb'al rix, chixnawb'al ma tz'aqal wanko sa' li yaal Ma naq wan jun chik li k'a'ru li naxik wi' li qach'ool malaj li qak'a'uxl xb'aan naq ink'a' tz'aqal naqanaw ut ink'a' k'ojk'o li qach'ool rik'in li b'arwan yooko chixtaaqenkil? Qasik'aq li Qaawa' Dios ut li qatenq'ankil sa' li raatin ut li Santil Musiq'ej a'an ajwi' li taatenq'anq aawe chixtawb'al ru ut chixk'utb'al chawu b'ar tz'aqal wan li yaal. Naqanaw naq maajun naru chixtawb'al li tiikilal wi ink'a' ta sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Ut nawaj xwotzb'al oxib' reheb' li na'leb' a'in sa' xraqik li qatzolb'al a'in. Li xb'eenil a'an naq li xmayejankil rib' li Qaawa' Jesus a'an li nak'ehok qe li xtiikob'resinkil ru li qayu'am anaqwan. Sa' xk'ab'a' a'an nokok'utb'esiik jo'eb' li tiik li xyu'ameb'. Li xkab'il a'an li xwankilal li xsaqob'resinkil qib'. Aajel tz'aqal ru. Aajel ru naq took'iiq. Sa' xk'ab'a' a'an tooruuq chi jalaak rajlal kutan. Ut li roxil a'an naq li rusilal li Qaawa' Dios a'an li taakawresinq ajwi' qe laa'o re naq tooruuq chixpaab'ankil li Qaawa' Dios. Maak'a' nokoru chixb'aanunkil chi moko xpaab'ankil li Qaawa' Dios nokoru yal qajunes qib'. Aajel ru lix tenq' ut li rusilal li Qaawa' Dios li naxk'e qe re naq tooruuq chixtawb'al. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.